Answit, Najmuddin Ayyub finn enn veritab katastrof. Apre so deklarasion le 13 mars a Balaclava, an prezans di prezidan de la Repiblik malgash, mo ti demande ki Pravind Jugnauth revok li kom minis. E sirtou sa zour la, sa mank de respe vizavi enn prezidan, enn invite, enn prezidan de la Repiblik, ti absoliman sokan. E se poukwa mo ti demande, mo premie reaksion, sete revok li kom minis. Me Pravind Jugnauth finn inkapab de revok li kom minis, e finalman, se Lutchmeenaraidoo ki ale, ki demisione. Se enn laont pou Pravind Jugnauth, e dan ka Lutchmeenaraidoo, bon debara antan ke minis.